KC Lian YouTube channel panin ang muak kik leuleu ing le maw. Tuni March kha 29 ni in ah Iran galvai tawh kisai in ah update tawm khat bawlsukna nei ni. A masa in ah i gensuk ding thute hi le pen Hormuz tui lampi kawi vai tawh kisai in ah Iran te lam panin ah pen a pai nuam om a le pen sum kila ding, pai thaman pen tax kila ding cihte pen hih thu tawh kisai in ah pen American gamdang palai a sem ahi Marco Rubio in ah pen hih thu le la nialna leitung bup phial in ah i neih ding pen kisam mahmah hi ci-in ah ong genna thute zong gensukna nei ni. Tua bek tham lo in ah Donald Trump i ama i sign mete, ama i min thuhna dollar sum tungah kihel ta ding ahihnate zong kithei hi a maw. A masa in ah hih Iran te in ah Hormuz tuipi kawi vai tawh kisai in ah a pai nuam peuhmah pen tax la ta ding ahihnate pen ong kitheikhia ci ni maw. Hih tawh kisai in ah March kha 27 ni in ah Iran te lam panin ah official takin ah hih bang thu le la ong pulak khia uh ahi hi. Hih bang in ah thu le la ong omnate hangin ah American a diakdiak mah tuate a dingin ah pen a ngaihsut huai mahmah thu khat ong hi to hi. Bang hiam cih leh hih Iran pen kizo dekdek ta hi, tua ci hi, tua ci hi. A kicih hun sungin ah tu Iran te in ah hih Hormuz tuipi pen a ut dandan in ah sum lak ding cihte ong gen to mawk ahih manin ah hih pen ngaihsut huai mahmah ong suak in ah Iran te i gualzawhna khat zong ong suak maw hih pen. Bang hiam cih leh hih kido kikapna pen kal li bang ong cing to ta hi in ah, ahi zong tuni tan ciang hih Hormuz tuipi kawi pen Israel ahi zong American te lam panin ah bangmah nawngkaisak zawhna ong om nai lo ong suak hi. A beisa hun in ah zong pen hih tuipi kawi ah a pai gam tuamtuam, gam li gam nga bang a paite i tenbaw na leng dong pen Iran te in ah amau i phalna om lo tawh ong pai uh hi, ong bangci dei a ong tawn uh hi cih tawh zong a suksiatsak khin uh hi in ah, tu in ah a pai nuam teitei om le pen sum ngen ding ci-in ah zong ong gen ahi hi. A beisa hun in ah pen hih kal khat sung kim khawng mate Iran te kiho theihpih ci dei a, amau tawh a kiho thei zaw deuh gamte pen hih Hormuz tuipi pen kantan nading phalna a pia uh hi mah leh March kha 27 ni a kipanin ah official takin ah ong khak ci ni, tua ong khak in ah a pai nuam teitei om le pen sum piak ding ci-in ah ong tangko khia uh ahi hi. Hih 27 ni mah in ah zong pen hih bangin ah Iran te in ah nasepna, tuipi kawi vai tax lak ding ong gen kawmkawm mah in ah zong pen hih American gamlang palai Rubio pen piantit gamah G7 te tawh pen kimuhkhopna hih Iran galvai pen thu kikupna nasia takin ah nei uh in ah, mai ong paito ding mate kal nih ahi kei leh kal li bang, kha khat bang pen kai thei lai ding a cihnate zong ong genkhia in ah, hih kido kikapna tawh kisai in ah koici leng Iran zo ding, koici leng hih Hormuz tuipi kawi kihong zo ding cih vai tawh pen a sim tham in ah kikupkhopnate pen kinei den ahihnate zong American gamdang palai ahi Rubio in ah zong ong genkhia hi. Tua hi in ah hih Iran te in ah pen hih tuipi kawi, bangci dei a, a tawn nuam peuhmah tax lak ding vai tawh kisai in ah pen a pai nuam te in ah hih dollar mate tampipi a teng a sawm a sim bang pen pia ahihnate zong thuthang ah ong kigen to ta in ah, hih sum ngahte tawh pen amau galvai ah nasepnate a neih nading uh geelna hi ding hi, tua hangin ah hih bangin ah tax a la hi ding hi ci-in ah zong upmawhna tampi tak om maw. Tua bek tham lo in ah hih tuipi kawi pen Iran te in ah amau i gam taktak official takin ah neih zawh nadingin ah a hanciam mahmah laitak uh. Tua hi in ah hih bangin ah Iran te in ah hih Hormuz tuipi kawi vai tawh kisai in ah tax lak ding vai tawh kisai Rubio in ah genna ahih leh pen hih Hormuz a pai nuam peuhmah in ah hih sum piak ding vai pen kisang zo lo ding hi zong, ngaihsut in ah zong pen neih ding hi lo hi. Hih bang thu le la omna hangin ah leitung bup in ah hih nasepnate ong neihnate pen et mawkmawk ding hi lo hi. Thu khat limlim pen vaihawm ding hun ong tung mahmah ta ahih manin ah hih vai ah pen nasep hun ta ahihnate zong ong genkhia hi. Tua hi in ah hih Iran galvai ong tun ma in ah pen Iran te in ah nong kap peuhmah vua hi leh hih tuipi kawi pen kikhaktan ding hi ci-in ah genkhiatna zong a nei khin uh hi in ah, hih kikapna om le pen American a diakdiak Trump in ah hih thu le la mate Hormuz tuipi kawi pen a lem theih nading pen gelsa in ah a kikoihsa hi lel ahih manin ah patauh loh ding mate kikap phial hi mah leh zong a buaihuai loh nadingin ah gelna kinei hi ci-in ah hong pulak khekhen hi mah leh tuni tan ciang kha khat sung bang hi to ta in ah hih tuipi kawi vai tawh kisai in ah bangmah sepzawhna pen hong nei khe nai lo ahih manin ah denai gensa bangin ah hih tuipi kawi vai pen Iran te i gualzawhna khat ahihnate zong a dangdang ah a makaite uh a si phial zongin ah hih mun ah pen amau a gualzo mahmah ahihna pen kimu thei ci ni maw. Tuipi kawi hangin ah pen leitung bup in ah namgimtui haksatna lianpi a kituak hi in ah hih bang namgimtui bek haksatna hangin ah a namgimtui bek pen a tam man a kibuai ci hi zenzen lo. Hih namgimtui hangin ah van man a dang a bangci dia sepna peuhpeuh ah pen a khan loh phamawh mate nasepna pen namgimtui kisam den hi mawk ahih manin ah tua hangin ah van man pen a ni ni in ah leitung bup in ah a thuak lawh mate khansak loh phamawh ahih manin ah hih American te i nasepnate pen a deih lo gam tampi tak zong pen hong omkhia ahi hi. Ahi zongin ah American te nasepna deih lo ci hi lo in ah amau a kido vua le hih Iran do ziau ding in ah a leitung dangte pen sukhasak lo ding cih pen mi kim i deih le mi kim i lunggulhna pen tua dan hi zaw hi. Tua ciangin ah Israel te lam panin ah Iran te i meilam tawh kisai in ah a nasepna uh phualpi khat le nuclear nasepna hih phualpi nihte pen March kha 27 ni in ah hong kapna uh hangin ah Iran te nasa takin ah hong heh mahmah in ah hih vai ah pen Israel te thuhkikna kician takin ah kinei ding hi. Hong kap thaman uh pen kipia kik ding hi ci-in ah hong tangko khia uh hi. Hih bangin ah Iran te i phualpi mate nuclear hi ta leh meilakna phualpi a kapna uh hangin ah honpi khat a sia liam tam mahmah hi ci-in ah kitheikhia hi mah leh amau lam panin ah hih hangin ah pen sup le baina bangci dia hih technology lam hi ta leh nasepnate ah siatna om het lo hi ci-in ah pulakna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah hi leh pen hih Iran te lam panin ah sup luatna om lo ci hi mah leh sup luatna om lo takpi hi leh pen hih bangin ah thuhkik dingin ah pen Iran te in ah pulakna hong nei lo ding uh maw. Tua hi in ah a sum mahmah ahih manun ah zong pen a heh mahmah uh ahihna kimu thei maw. Tua hi in ah hih March kha 27 ni in ah hih Israel le American kigawm khawm in ah Iran kap vai tawh kisai kha khat hong cingto ta ahi hi. Hih Iran le American Israel te tawh kigawm khawm in ah a kapna uh hangin ah pen mipite tuni tan ciang a kitheikhia 1900 bang zong si khin in ah kumpite i amau a manpha mahmah a bawl mate mipite et theih ding hi ta leh mun thupi 120 bang zong kisia mang ahihna Iran te lam pan maw kumpite lam pan thuneite in ah pen hong suahsakna tungtawn in ah zong kitheikhia maw. Tua hi in ah hih Iran galvai tawh kisai pen dena i gensa dan ahih leh pen kal nih panin ah kal li mate kha lang pan kha khat cih bang hong sawtto thei lai ding dinmun ah pen hong omto hi. Tua ciangin ah American dollar sum tungah pen Donald Trump i a sign thuhna mate a letmat thuhnate pen kihel dingin ah zong hong kitheikhia maw. Kum 250 cin hih American suahtak ni ciaptehna a dingin ah pen dollar sum a kithohkhia ding dollar a 100 maw laidal tungah sum tungah pen March kha 27 ni in ah American sumvai ah thunei zumte lam panin ah official takin ah pulakna hong neikhia ta ahi hi. Hih bangin ah American sum tungah pen hih kumpite in ah hih bangin ah sign thuhnate pen cikmah hun ah a om ngei nai lo nasepna khat pen Donald Trump in ah hong semkhia zo ta. Amah in ah hong ngahkha suak hi. June kha sungin ah hih nasepnate pen amau hong thohkha ta ding uh hi in ah hih Trump le tu laitakin ah American panmun hih sumvai ah makaipipa i letmatte pen kihel in ah hong thohkha ta ding uh in ah a masa penpen in ah hih Trump i sign thuhna pen dollar 100 dal tungah maw hong kihawm kha ta ding ahi hi. Hong tung ding April kha sungah pen hih sum mipi i zat theih dingin ah pen hong kihawm kha ta ding suak hi. Hih Donald Trump i a sign thuhna sum tungah hong kihel vai ding tawh kisai in ah hi leh a Bessent in ah a genna hi leh pen US gam le Trump tangthu sungah pen a thupi mahmah gualzawhnate pahtawina lah nadingin ah hih dollar sum tungah ama min sai thuna mate, tua sangin ah pen a hoihzaw lampi dang om nawn lo hi ci-in ah zong pulakna nei hi. Trump in ah pen pek khat sumtang tungah mate ama i mel tuan theih nadingin ah zong a beisa hun pek panin ah hanciamna nei hi mah leh, hih US gam sumvai tawh kisai thukhun omna sungah sumtang tunga tuangsa lim ci mai ni. Tuate pen khel theih nadingin ah thukhun sungah kihel lo mate pen kikhel nawn lo ding ci-in ah thukhun in ah deihtak gen ahih manin ah tua vai ah pen Trump in ah hih pek khat sumtang tunga ama i mel tuan nading a nasep sawmna tawh kisai in ah pen a ong khiam ci ni mate, hi thei lo ding ci hi mawk ta ahih manin ah tuate zong, tua zong pen Trump in nasep nopna hi mah leh ong tangtung lo suak maw, ahi zongin ah hih dollars pek 100 lai, dal 100 lai tungah pen ama i sai thuna cikmah hun in ah om ngei nai lo, kumpite sai thuna bel om ngei lo hi. Ahi zongin ah hih sai thuna bel, hih sum thuneite in ah sai thuna om zelzel hi mah leh kumpite sai thuna om ngei nai lo khat pen amah in ah na ong semkhia ding suak ahih manin ah hih pen i sangin ah a gualtung zawkna, a gualtung tuang zawkna gualzawhna khat ahi hi. Tua ciangin ah pen US gam sungah pen Donald Trump i nasepna tungtawnin ah a deih lo D party lamte mate nasia takin ah hih state 50 bang ah pen lungphona nei hi ci-in ah media te in ah suahsakna nei hi. Hih lungphona a nei mipite in ah bang paulap a nasepna ong nei hiam cih i et tak ciangin ah pen hih American te in ah ICE a kici mate, pemtate, galtai mipite pen nasia takin ah sitna ahi zongin ah matna, gamah puak kikna cihte pen nasepna a neihnate deih lo, limsep lua mahmah cih mate, tuate deih lo leh tua ciangin ah Trump i nasepna pen thukhun tawh kituak lo banah, kumpi khat i hihna nasepna zah valin ah pen sepna bawlna mate, ama i thuneihnate limlet lua mahmah, ama i thuneihnate pen a val lua zang ahihnate lungkim lo in ah hih thu nihte hangin ah lungphona nasia takin ah ong nei to ahi hi. Tua hi in ah hih mimante bang phadeuh pen a khauh mahmah mate, om mengmeng lo nasepnate hi in ah hih hangin ah pen Kawlgam mite na leng gamah puak kikna a tuak tampi tak zong om khin hi. Trump i deihna bulpi ahih leh pen hih ong pemta, gambel in ah omte pen na a sep uh tak ciangin mate a hoih lo nasepna ahi zongin ah gam mite siat theih nading nasepna a sem pen tampi tak om cih mukhiau ahih manin ah US gam sung, American gam sung bit nadingin ah hih pemtate a hoih lo nasem peuhmah, gamtat hoih lo peuhmah pen a mankhia uh, a gamah a puak kik uh ahi hi. Hih vai-ah pen D lamte in ah bang hangin ah lungkim lo hiam ci-in ah bangci dia a lamdang a kisa mate a gensia kik zong tampi tak om hi. Bang hiam cih leh a US gam mite va man kei ci hi lo in ah gentehna in ah lengla khat nei ding ah tua in ah pen inntekte i siat theih nading thu le la na khat peuh pen ong keng ding, ong sem hi peuhmah leh pen tua lenglapa pen a kihawl khamang ding ahi hi. Tua dungzui mah in ah zong pen hih US gam sunga pemta gambelte pen a khaihkhia uh mate, a hoih lo peuhmah a hawl khamang uh ahi hi. Tua huhau hangin ah D lamte in ah hih bang nasepnate a deih lohna, a nialna uh pen a lamdang mahmah ahi hi ci-in ah zong gen om maw. Tua hi Donald Trump i Israel gam, Israel tawh kigawm khawm in ah Iran kap vai pen mipi tampi takte i nuntak khuasakna pen sukha lua mahmah, leitung bup na leng pen a sukha dinmun ah om ahih manin ah hih bang nasepnate hangin ah pen Donald Trump in ah ama i thuneih zah val in ah na sem hi cih tawh deih lohna pen ong tangko khia ci-in ong pholak khia uh ahi hi. Hih bangin ah lungphona a kineihna pen Trump i kumpi sep zawh, ama i nasepna a deih, a kideih lohna thumveina bang lungphona ong kineihna hi ta ahih manin ah hih lungphona hangin ah ama i kumpi nasepna, ama i gamtat luhekna a pen a nawngkai leh mate ama i vang pen a kiamtuam mahmah dinmun ah zong ong tungto ta ci nei mate. Ama a kideih lohna, ama i nasepna deih lohna thumvei bang cih pen tawmvei nawn lo ta maw, tua kum nih November kha ciang kum nih hong cingto ta ding hi-in ah, tua bek lo in ah tua November kha sung mah in ah zong pen amau kumpi panmun mate kiteel kikna, kumpi kiteel kikna hi lo in ah, za tuamtuam mate panmun tuamtuamte pen huaisak lote uh pen laih kik theih nading thuneihna ci nei mate hih kumpi nasem D lam hi ta leh, R lam ci mai ni, tua lamte in ah kiteelna hong bawl kik ding in ah, tua mun ah pen hih bangin ah Trump i nasepnate a deih lo kitam mahmah ta ahih manin ah tua kiteelna om kik nading mun ah, D lamte in ah pen panmun tampi tak hong ngah zaw kha thei ding dinmun ah zong om laitak ahi hi. Tua hi-in ah hih bangin ah, D lamte in ah panmun tampi tak hong ngah zaw leh pen Trump i nasepna pen tua bangin ah nasepnate hong om thei nawn lo ding. Thuneihna om zenzen hangin ah pen ama i nasep theihna thukhun pen tampi tak kiam mahmah ta ding hi, ci-in ah a upmawhna tampi tak om maw. Tua hi-in ah mailam ah, hih Donald Trump i nasepnate pen US gam sunga te in ah a deih lo kitam mahmah ta mawk ahih manin ah, hih November kha kiteel kik nading mun ah zong pen bangci ciang tungtong ni hiam cih zong hong lunglut huai to mahmah ding hi. Tuni hih Iran vai ta leh, Trump i nasepna tungtawn ah thu tuamtuam i gennate tua zah tawh mansak hi ni maw.